Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga bafbáiyain ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormar bútore asó, zedún Bormar bútore refugee kemot asó, beggúnore dhoóñr cóñço monot gorí salam gorí. Ar The Voice of Rohingya TV ttú añí onorar bái Nurul Amin, aijja 2019 November 6 tarík. Ekkán important yián tó hóbor loi ailam. Hóbor óilde Aung San Suu Kyi ye Ruáinggar babote 35 motor meeting Bangkok or mazé, zibá 10cán dec ASEAN or meeting or mazé ki hoiyé de yián onorare hoibálla ailam. Boro ekkán misá hotá hoiyé de yián eriya Aung San Suu Kyi. Elómdar uggúa research loiyaré, beelómdar research loi bicí forok. Hoitó gile Min Aung Hlaing beelómdar manúic, ítattú aró serious, añárar Ruáingga ducmon de, Bormar musolman ducmon de, e elómdar research Suu Kyi. Suu Kyi ye 35 baror meeting, zibá Bangkok ot óiye 10cán decor, ASEAN decor meeting, yiánor mazé ki hoiyé de Ruáinggar babote, yián gani ki onora zanai dibolla aiccóm de. Dear my Rohingya brothers and sisters who are living inside the Burma and outside the Burma, who are living inside the Burma and outside the Burma refugee camp, I do respect all of you. Today, 6 November 2019, I am Nurul Amin. I am here to tell something about the news of Aung San Suu Kyi, who are always lying about Arakan and about Rohingyas. Ede ki hóbor hoódde aijja, yián hóbor hoódde, Myanmar Times ottu hoódde, yián 6 tarikor binnar hóbor. Headline de, Myanmar will not shirk Rakhine responsibility. Bormaye ziyán Arkanor mamala óiya, yer Arkanor mazé Ruáinggar mamala, Arkan Armyr mamala, Rakhaingor mamala, yíanore honódin bekar zaito nodibo, yíanore borabor thík gorí goríbolla Borma hámica báfat asé, Borma hámaha gorí zaibói Arkanor cántir loi hoódde. Boro cúk hotá. Ar ki hotá hoór báiye? State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi assures the international community on Monday that her government will not shirk its responsibility to provide security and protect the right of the all people in restive Rakhine State. State Counsellor Aung San Suu Kyi Bormar íbaye hoódde international community re 35 ASEAN meeting Bangkok or mazé Monday din hoódde, cómbare. Íbar hókumote, íbar government ore honódin Arkanor ziyán niki responsibility íbar uore asé, yían Arkanor babote, Arkanor security r babote, Arkanor koumor babote, cántir babote yían honódin bekar zaito nodibo, yían gorí zaibói yían hoór. Te yíanor mazé ekkán weapon asé, yá ki buli hoilé, íbar tó ar 2 mac asé de. Power asé de government íbar power. 2 macor bútore íba kessú gorí no faribo. Sára gal marer de íba. Foilla bout misá hotá hoiyé Singapurot, e ahéri misá hotá hoódde Bangkok ot. Arkanor mamalare bóle beci side gorí, clearly, cúndor gorí, bála gorí Arkanor koumolla, Arkanor mamalalla íba gorí zaibói añátte. Yían íbar responsibility. Yían ar zaito nodibo añátte, bekar zaito nodibo, Arkanor mamala sói gorí gorí zaibói añátte. Ar ki hoór buli hoilé, the government of Myanmar is fully committed to take back verified returnees based on the bilateral agreement signed with the Bangladesh and the trilateral agreement signed with the UNHCR and UNDP, she told the Yes ASEAN Leaders Summit in Bangkok. Aijja 6 tarík binna Yes ASEAN leader ókkol, de 10cán decor leader ókkol Bangkok boiccí, ere meeting or mazé íba saf saf hoódde, añára uggúa face to face uggúa meeting goijjí, uggúa agreement goijjí Bangladesh loi, ei agreement mozin ar uggúa trilateral agreement uggúa goijjí UNHCR ar de UNDP loiyaré Bangladesh loi Borma loi. Ei agreement mozin e Ruáingga ókkol ziín niki ettú dagi óigoi, Ruáingga ziín niki ettú Ruáingga nohór, Bangali nohór, ettú ziín niki óde dagi óigoi, Bangladecót íinoré añára aníballa buliyaré, añára oddiyan agreement or aijjó kaim así, ekkán Bangladec loi goijjí de agreement yían, ar ekkán Bangladec Borma UNHCR ar de UNDP loi goijjí de agreement íinoré añára aníballa aijjó toiyar así, en hoór. According to Minister of the Foreign Affairs State on Monday, the state counsellor was responding to the remark made by the UN Secretary General Antonio Guterres on Rakhine on Sunday, in which he called on Myanmar take responsibility for resolving the humanitarian crisis. Ar íbare Wan íba fúinne, Wan íbare hoó giyé zibá UN or Secretary General Antonio Guterres e íbare direct hoiyé de meeting or mazé Ruáingar mamela yían tottú hámaha responsibility loó foribó, Ruáingare borabor górot ana foribó, Ruáingar right diya foribó, Ruáingar security diya foribó, Ruáingar beggún diya foribó, yían tor responsibility, yían tottú gorí zaiyo foribó hámaha, yían United Nation or zibá niki authority asé, Antonio Guterres e e meeting or mazé Aung San Suu Kyi re saf saf hoiyé. At the opening session of the 10th ASEAN UN Summit in Bangkok on Sunday, Guterres expressed concern over the situation of the Rakhine and the plight of the more than 700 Rohingya refugees in Cox's Bazar, Bangladesh. He said it was Myanmar's responsibility to ensure the safe and voluntarily and dignified return of the Rohingyas refugees. United Nation or authority Antonio Guterres e Aung San Suu Kyi re direct hoódde, e Ruáinga ziín niki hár lokkór Ruáinga refugee camp ot asé, tottú hámaha niza foribó, íinor responsibility tor uore, íinore cúndor gorí azador sáte, cántir sáte, ítara kúcir sáte, ítara right or sáte, ítara nizare zar zar farar tar tar górot tottú diya foribó, hámaha diya foribó, yían tor uore thawe, yían tor uore duty, yían tor uore responsibility, en hoódde direct. Ar ki hoór? I remain deeply concerned about the situation in Myanmar, including Rakhine State, and the plight of the massive number of the refugees still living in difficult condition, he said. Ar United Nation or zibá authority asé Boutros Ghali, íte ki hoór buli hoilé, Guterres e ar ki hoór buli hoilé, UN or Security Guterres e ki hoór buli hoilé, Kula Tamaga authority mucó Guterres e ar ki hoór buli hoilé, Bormar mazé Arkanor mazé zendilla refugee ókkol asé, IDP camp ot asé, ar sára Borma beggúla refugee camp ókkol asé de, e refugee beggúnore góror mazé niza foribó, ínor safety r uore, ar ínor dignified situation or uore, ar ítarare bála gorí sustainable repatriation gorí ar ítara niza foribó, yían tor hók, tor responsibility, yían tottú gorí zaiyo foribó, en hoiyóre warning diyare Bormare ar de Aung San Suu Kyi re yían hoiyé. In her response, the state counsellor said, te hoiyóre ya state counsellor Aung San Suu Kyi ki hoódde, the Rakhine issue is the very complex and that the UN and its agencies, which have been in the state for longer than the present government has been in office, must know this. Te íbaye hoódde Arkanor mamela beci seder beder mamela yían. Yían beci serious mamela. Mamela yían añára ehón toggori gorí no faijjum, yían goitté time laibo, beci time laibo. Yíanore hoódde añárattú asté asté gorá foribó, time loi gorá foribó. Mani íbar hókumot furai giyói 2020 or mazé, yá asé de military hókumot uggwá aibó de, íbar matár uore tuli dito saádde yían. Aró ki hoór? Myanmar intention is to continue to work with the help of our friend who approach the problem in Rakhine, in particularly in balanced way, she said. Hoódde añára Cina loi uddúa mili, aró añárar fuañijja dec ókkol loi mili, India loi uddúa mili, aró ASEAN dec ókkol loi mili, Thailand loi mili, Singapore loi miliyó, añára mamela yían hoódde settle goríbolla, bála gorí goríbolla, añára kucíc gorír. Diya ar uggwá lagai hoór. Aró ki hoór? She praised the ASEAN Secretariat and its cooperation and coordination center for humanitarian assistance of the disaster management for their effort of the create an environment to which is the refugee can voluntarily return in peace and security. Añí hoódde uáno cúkuriya gorír, ASEANor doccán dece hoódde bicí modot gorér Ruáinggare. Ítara aibó de yíanoré modot goríbo, ítara raibó de yíanoré modot goríbo, ítarare market banai dibo, ítarare duar gór banai dibo, ítarare refugee camp ot adár dibo, ítarare football game kéla fán, ítarare stadium banai dibo, market banai dibo, home banai dibo. Ín duniyaittú hoódde ASEAN decóttu foicá tuliyaré goríbo, ín beggún añára háiyum, Ruáinggar nam loiyaré Ruáinggare dutiya dórai diyum, yíano hoódde íba yían. Ettór misá hotá hoóde maiyafua duniyar mazé nái. The richest educated women, the Suu Kyi is the very serious, dangerous than the uneducated richest Min Aung Hlaing. Te aijja hóbor yían, yían añára muttú hóbor yían loi ailam. zibá niki Asiya 35 nombor zibá miting Thailandor mazé óiye, ASEAN doccán decór miting. E doccán decór mitingor mazé United Nationor zibá boro asé, íba direct Aung San Suu Kyi re Bormar hoiyé de, Rohingyar tuttú háma ana foribó, Rohingyar rightor uore, Rohingyar justicor uore, Rohingyar góror uore, farar uore. Tui zodi Rohingyar no anós de, yián tor uore musuliyat tái zaibó goi, yián tor uore responsibility. Te Aung San Suu Kyi hoóde Rohingyar mamela hoóde, hámica hoóde añára hoóde báfi Rohingyar mamela hoóde beci seder beder mamela, Arkanor mamela beci seder beder mamela, añára doccán dec loi uddá mili, añára ze kessú maincé tiañ dibo modot goribo, ín uddá miliyaré, UNDP loi uddá miliyaré, UNHCR loi uddá miliyaré añára goribálla kucíc gorir. Ar añára Rohingyar ainnúm, añára loi Bangladec loi ziyán agreement goijjí yíanor uore adde, ar añára Bangladec adde UNHCR adde UNDP, e tin party añára agreement goijjí íbar uore ainnúm, en hoór. Zobordos mitá hotá hoór, ar añára Rohingyare honó aníba de no. Iín hodún bahana, e miting iín bahana, hotá iín bahana, bas. You have only one way to reach our right, our home and our justice back. The way is only way. You have to go on the revolution way to reach back our right and our freedom and our justice and our home and our freedom of the religion in this north part of Arakan. Aijja yián hoiyá bondo gorí félaiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.